Wow, finally we reach Stone Park. Stone Park pungse. Naka sundur ase de, yong sima yama bo chupeng ma onangge. Chakai dekha dibo dei. I'll show you all the surrounding. Dekhai dibo. Ya, sunyali. No plucking. Ado bu chupeng ya bu yoklak. Okay. Lana lai bu yoklak, yang bu ya bu yoklak. Wow. Different kind of color. Ooh. Ya, sunyali jam lui nganang yo. Hatüo chupeng a Christmas season mai peng bu chupeng nang. Tüo jingne Christmas flowers nang, Christmas chupeng ye. Teman ngao me anpe chipong nang. Wow, ya sunyali mai. Man lei ngohpulan peiyang lei boklak. Simei yao mo chupeng ma ngonangki. Aoshi nao yalan. Oh, nyu hei palan melan peiyang e lei boklak. Hanghe chupeng shi dowa. Min yesing bu chupeng. Nam tu na jani chup. Flower la nam lebe. Tum bhal ase. Hangke ngonang ya tao Stone Park ma ya. Ya sanyali mai nang yo. Sanyali, ha? Aya. Jing tu noi la yu ya nang ngonang ino. Wow. Mai nang. Ai nao silang kai nang ta yung aja. Ya sanyali mai nang yo. Cham noi. Takam dung, hangke ngonang ye. Ye phan mai ya. Mai nang ye. Okay, sa tamana. Yeng de leilak. Woo. Oh, we. Yes. Everywhere photo, photo na, sob jaga photo marise. Bithor te na pathai na ase. Among man toh kiling yang mana. Sini yang wah, table. So, Doa nikhalakau or here I can see myself. Hatüo hanghe jingne lingpei no. Nikhalak jingne ya. Khalak khong kama ling na. Etu la jaga la naam aro kun la ase na, doctor kobi. Jamigu. Etu jaga toh Chenvenue ase, aro Chenngam laga bagan ase, CM John khan la na. Etu Stone Park koi thaka toh etu jaga ase, aro niche te bi view pabo. Eman ase. Thank you. Tar kharaise. Photo bi loise, video bi loise, kha loa bi sob khai loise. Now I'm going back. Etiya toh, chalo, Chenvenue jao.